Hotat samtwi nwng kunu ya kusuya, ani tam chaya tong sadi. Ang tam dus khaima tong, je nwng tabuk ano naisiljagwi tong. Dusni kok rok sai tong, uansugwi naidi nwng tamo. Tam dus, puro phunuk di ta, nwng ano tabuk hai khe hotat cha kak rwna hwnma bai tong ya le. Aswk bosor tong phaimani tam nini khao maya kwrwi ya? Kwrwi kha ani khao ni bagwi maya, je maya rwna ta age rwi paikha, tabuk rwna muchungbo tei rwi maliya. O kisisa maya rwna bagwi hinkhe nwng tang ani life o phai. Nini maya no ang tak bai khe pongna. O bhai lama adang madang yakarna bagwi de nwng ano hamjak hwnwi sa. Ani bwkhao nini bagwi bwswk hamjak tong nwng sai de man. Nwng uansuk phano maya. Ang uansukna bo muchungya. Aw, tak bo borok uansuk sinani. Nono twinai, bwswk imang kwbangma uansukjak tongmani. A imang bai imang tong sinai ta. Imang bai imang tongnai ta, borok mukthang naisa. Je wngmani wngkha, aborokno uansugwi bwkha rok ta thwidi. Ang nini imangno pura khaimaliya, ano maaf khai sidi.